Сәлем қыздар, сіздерге V-Life компаниясының пробиотик өнімімен таныстырып өтейін. Ішінде 30 капсула бар, халал продукция, мінекей, ISO, GMP сертификаттарының барлығы бар. Негізі 11 жастан бастап қабылдау керек, асқорытуды жақсартады, асқазан ішек жолдарының жұмысын қалыпқа келтіреді. Тағамның тез қорытылуына ықпал етеді. Микроэлементтер мен амин қышқылдардың сыңуын жақсартады, зиянды бактериялардың дамуын болдырмайды. Жұқпалы диарея болсын, ішек синдромы, іш кебу болған жағдайда осы пробиотик көмектеседі. Антибиотик қабылдағаннан кейін міндетті түрде осы пробиотикті қабылдау керек. Пробиотик негізі тоқ ішекті қалыпты флорамен толтырады, бактерия, вирус, грибоктардың өсуін тежейді. Және де витаминдердің, минералдардың, газдардың, судың сіңуін реттейді. Экзема, дерматит, бронх демікпесі пайда болуын алдын алады. Және де иммунитетті көтереді. Башаларыңызға қабылдап көруге кеңес беремін.